Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua 87 amăng thun đăo thun A. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Črăn 14 mơ̆ng klŭng 1 truh pơ 12. Lơm anŭn Hêrôđê khua čar hmư̆ hing Yêsu Khua, ñu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Sĭt anŭn Yôhan Pô Pơñŭ ñu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn ñu hmâo kơtrư̆ tui ngă dŭm tơlơi mơsĭ tui anŭn. Kơyua dah Hêrôđê mă laih Yôhan čăp hăng krư̆ amăng sang mơnă, yua kơ Hêrôđia bơnai Philip adơi ñu. Yua kơ Yôhan laĭ kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ bơyă anŭn. Hêrôđê kiăng pơdjai Yôhan, samơ̆ ñu huĭ kơ khul ană plơi pla, yua kơ gơñu lăng Yôhan kar sa čô pô ba hiăp Adai. Samơ̆ lơm pơpŭ kơ hrơi tơkeng kơ Hêrôđê, ană dra Hêrôđia mŭt suang ƀơi anăp gơñu, khăp pran Hêrôđê yơh. Tơl ñu krŏng ƀuăn brơi tơlơi kơ pô dra anŭn rơkâo. Mơ̆ng amĭ ñu pơsur, pô dra anŭn laĭ kơ Hêrôđê: Brơi bĕ kơ kâo anai akŏ Yôhan Pô Pơñŭ pioh amăng čăm. Ơi pơtao bơngot yơh, samơ̆ yua kơ ñu krŏng ƀuăn laih ƀơi anăp ƀing pô ƀơ̆ng huă tôm ñu, anŭn ñu laĭ ngă brơi bĕ tui pô dra anŭn, hăng pơđar čơkŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă. Arăng ba rai akŏ amăng čăm brơi kơ pô dra. Pô dra anŭn nao pơ amĭ ñu. Ƀing pô juăt tui Yôhan rai mă drơi ñu dơr hĭ, laih anŭn gơñu nao pơthâo brơi kơ Yêsu Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng hră hiăp hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta. Yôhan Pô Pơñŭ ñu ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Ñu laĭ hăng Hêrôđê, pơtao Hêrôđê: Ih ƀu phiăn ôh yă pơdŏ Hêrôđia, amŏ bơnai ayŏng ñu. Či ơi Yôhan Pô Pơñŭ ñu laĭ ƀu hmâo phiăn ôh ih ngă tơlơi anŭn. Samơ̆ ơi pơtao Hêrôđê ñu ƀu hmư̆ ôh. Pran jua ñu thâo tơlơi sĭt, samơ̆ ñu hor tơlơi ča čŏt anŭn. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta hmư̆ hiăp tơpă Khua Yang Adai pơtô ƀing ta rĭm hrơi. Ta čang ta ƀu čang samơ̆ tơlơi tơpă hiăp Khua Yang Adai ba glaĭ brơi kơ ta, brơi ta tơlơi hơdip. Anŭn yơh ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua hiăp ñu pơtô brơi. Ơi Yôhan Pô Pơñŭ ngă gơ̆ng brơi kơ ta tơlơi anŭn, brơi kơ ta hmâo tơlơi mơak rơnŭk rơnua biă, lơm ta hmư̆ tui, hăng ngă tui hiăp Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta, brơi ta tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơ anŭn tơki ơi mơyang ơi pô Yôhan Pô Pơñŭ iâu laĭ gum ƀing ta nao, pran gưt kơjăp kiăng khăp kơtang hiăp Yêsu Khua pơtô brơi ta rĭm hrơi. Bơni Khua Yang Adai.